Lampu. Iki barang. Ceweknya sendiri man. Iki. Iya. Oke. Iya, kita terus, Pak. Keren, eh? ನೈಫ್ ಇದೆಯಲ್ಲ? ನೈಫ್ ತಗೋ. ಸರ್, ಒಂದು ಸ್ವಲ್ಪ ಸರ್, ಸ್ವಲ್ಪ ಟೈಮ್ ಕೊಡಿ, ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದೀವಿ. ಜಸ್ಟ್ ಚೆಕ್ ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದೀವಿ. 43 ಕಾರ್ಡ್ಸ್ ಇದೆ sir, into 160 grams per card. Correct. 120 grams per card. Sir? ಹಾಂ sir. Sir, 43 cards, 43 cards into 120 grams per card ಲೆಕ್ಕ ಹಾಕಿ.